Anai hrơi Khua tal tlâo, bơyan čang Khua trŭn rai. Ta mă hră Matthêô črăn 11, mă mơ̆ng glông 2 truh pơ 18. Tơlơi klă hmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Amăng sang mơnă, Yôhan hmư̆ hing dŭm bruă Pô Kristô ngă, anŭn ñu pơđar ƀing pô juăt tui ñu, kiăng kơ tơña Yêsu Khua: Ih djơ̆ mơ̆ Pô amra rai, ƀôdah ƀing gơmơi brơi dŏ čang pô pơkŏn dơ̆ng? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ƀing anŭn: Nao pơhmư̆ brơi bĕ kơ Yôhan dŭm tơlơi ƀing gih hmư̆ hăng ƀuh: ƀing bum thâo ƀuh, rơwen thâo rơbat, djơ̆ khŏng agaih, tơngil thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ, hăng tơlơi mơak klă hmư̆ brơi laih kơ ƀing ƀun rin. Mơyun mơak kơ pô ƀu tơhnač rơbuh ôh yua kơ Kâo. Laih kơ ñu nao, Yêsu Khua laĭ kơ khul ană plơi pla boh tơhnal kơ Yôhan: Ƀing gih tơbiă nao pơ tơdron ƀlač, lăng hơgơt? Lăng phŭn boh rơbô angin pưh hă? Ƀiă dah ƀing gih nao lăng hơgơt? Pô hrup sum ao hơbŭn hă? Samơ̆ ƀing pô hrup sum ao hơbŭn dŏ amăng sang pơtao. Ƀiă dah ƀing gih nao lăng hơgơt? Lăng sa čô pô ba hiăp Adai hă? Sĭt Kâo laĭ kơ ƀing gih, hloh kơ pô ba hiăp Adai dơ̆ng. Hmâo čih laih boh tơhnal kơ ñu: Anai Kâo pơđar ling jang Kâo nao pơ anăp ƀô̆ mơta Ih, ñu amra pơrăp jơlan ƀơi anăp Ih. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, amăng khul ƀing pô tơkeng mơ̆ng ƀing đah bơnai, aka ƀu hmâo tơgŭ hlơi ôh prŏng hloh kơ Yôhan Pô Pơñŭ. Samơ̆ pô đet net hloh amăng dêh čar pơtao Adai jing prŏng hloh kơ Yôhan. Mơ̆ng dŭm hrơi Yôhan truh pơ tŭ tă anai, dêh čar pơtao Adai tŭ tă anai sŏng kơtang. Ƀing sŏng kơtang kah sua mă, yua kơ abih ƀing pô ba hiăp Adai hăng tơlơi phiăn gơñu laĭ laih hlâo truh pơ Yôhan. Tơdah ƀing gih tŭ, Yôhan yơh jing Êlia pô či rai. Hlơi pô hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Samơ̆ Kâo hmâo tŭ rơnŭk anai hăng hlơi? Kar ƀing čơđai dŏ ƀơi anih pơtŭm, iâu ƀing gơyut gơyâo ñu hăng laĭ: Ƀing gơmơi djŏp đing, ƀing gih ƀu suang ôh. Ƀing gơmơi čŏk, ƀing gih ƀu hia ôh. Yua kơ Yôhan rai laih, ƀu ƀơ̆ng mơñum, arăng laĭ ñu yang ngă. Ană Mơnuih rai laih, ƀơ̆ng mơñum, arăng laĭ anŭn mơnuih ƀơ̆ng ră huă lu, kơhŭ hăp, tơpai gơyut gơyâo hăng ƀing pô tŭ jia, ƀing pô soh sat, samơ̆ tơlơi kơhnâo pơtơpă yua mơ̆ng dŭm bruă pô. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai Yôhan pô ba hiăp Adai, ñu pơñŭ mơ̆ng ia Yôrdan, ñu jak ƀing ană mơnuih mơnam kiăng kơ ruah tơlơi soh sat mơ̆ng drơi jăn pran jua ñu, kiăng kơ kơhmal glaĭ rĭm Khua či truh rai. Anŭn Yôhan jak ană plơi pla hăng abih ƀôn lan djŏp čar kwar rai kiăng pơñŭ hăng ia Yôrdan, kiăng kơ pơtơpă brơi glông Khua rai. Anŭn ñu pơñŭ kiăng prăp mĕt thâo kơhmal glaĭ drơi jăn rĭm Khua truh, thâo krăn glaĭ tơlơi soh sat ñu pô. Anŭn yơh Yôhan iâu jak ană ƀôn lan kiăng kơ pơñŭ mơ̆ng ia Yôrdan. Lơ̆m anŭn Yôhan iâu dua čô kiăng nao bưp Khua Yêsu tơña lăng: Ih amra rai, Ih rai dơ̆ng, gơmơi tơguan ƀing hlơi dơ̆ng rai tơdơi kơ Ih dơ̆ng? Tơdang mơ̆ Yêsu ngă bruă mơtam, Yêsu pơsuaih ƀing djru djŏm trŏm ruă hăng laĭ: Gih nao mơ̆ pơ Yôhan, pơhmư̆ brơi tơlơi Kâo ngă, mơta gih ƀuh laih, mơtơngia gih hmư̆ laih dŭm bruă Kâo ngă. Pô bum thâo ƀuh, pô tơngil thâo hmư̆, pô rơwen thâo rơbat, hăng pô djơ̆ khŏng agaih yơh. Anŭn pơđar ƀing dua čô anŭn kiăng pơhmư̆ brơi tui Yôhan. Lơ̆m ƀơ̆ng huă hrŏm, ñu laĭ kơ Yôhan ƀu ƀơ̆ng ƀu mơñum ôh. Tơdang mơ̆ laĭ kơ Yôhan yang ngă. Lơ̆m ƀing nao tơm ƀơ̆ng huă hrŏm mơ̆n, lơ̆m ƀơ̆ng hŭp hăp, ƀơ̆ng lu đơi, ñu laĭ ƀơ̆ng ră huă lu. Anŭn yơh ƀing pô čơlah ñu hơngah kơ Khua Yêsu. Ñu laĭ kơ Yêsu, Yêsu ñu laĭ yang ngă mơ̆n, ñu laĭ Yôhan yang ngă mơ̆n. Yua kơ tơlơi hơdip Khua Yêsu kiăng mơnơ̆ng tơlơi tơpă, kiăng agaih djŏp mơta tơlơi tơhnal pơprăp blan Khua. Tơdang ñu ƀu tui ôh, ƀing pô čơlah, ƀing rơgơi, ñu hơngah glaĭ kơ Khua hăng ƀu kiăng ôh kơ dŭm bruă Khua ngă, ñu tiŏ tui kơnŏ pran ñu kiăng đôč. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Anŭn ƀing ta hrup mơ̆n. Lơ̆m hrơi rơnŭk rơnua ƀing ta anai, ta kiăng kơhma̱l glaĭ tơlơi soh sat ƀing ta. Krăn wĭt tơlơi soh sat ta, lơ̆m ta tơpă ča ha răm. Anŭn kơ ta dưi skă dưi seh Khua Yang. Kâo rơkâo tui anŭn. Amen.